Mejuah-juah man banta kerina, nande bapa turang senina, si nihamati kami. Kami menginformasikan bahwasana kutata enda masuk ku zona merah. Maka man banta kerina nande bapa gelah tadingken kutata enda. Sebab delengta sangana erupsi lalap. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina.